tukang zina, nyoe neutanggong desya bak Allah. Karena Allah neubri kebebasan lewat menikah lebih dari satu ketika ada dan cukup kemampuan lahir dan batinnya. Mi, lôn tanyong, lakoe, peukheun suami geutanyoe na peurumoh dua boh. Oh, bèk bak droe tanyong, bak suami. Saban raseuki bak ureueng mita raseuki ureueng agam. Teungku, meunyoe geutanyoe na peurumoh teuh dua boh. Na dua boh. Bak peurumoh phôn, takeubah beulanja 100 ribèe. Bak peurumoh keudua, takeubah beulanja 100 ribèe. Na geukheun adé lakoe? Hana. Na geukheun adé umi? Hana. Bèk pike tanyoe, asai ka peugah, asal kita sanggup berlaku adil, apakah dari sisi zahir ataupun batin, adil. Adé inoe tapike ban tajok pèng beulanja 100 ribèe keu peurumoh muda, 100 ribèe keu peurumoh tuha, nyan adé gohlom. Jok ilèe keu peurumoh tuha 200 ribèe. Jok keu peurumoh muda 130 ribèe, nyan barô adé. Nyan adé lam agama, maka jih peureulèe bèk abeuet. Kon ban sadub ka adé kon. Maka jih ni, lubang ataupun jalan untuk meuzina suami teuh nyoe leubeh rayeuk teuh ketika tatam han tabi meunikah suami teuh leubeh daripada saboh, geutanggong lé geutanyoe. Lôn tanyong lom, nyoe teukeudi lakèe idin meunikah leubeh daripada saboh, bak droe malam nyoe, leubeh idin. Soe göt suami droeneuh ngon meuzina idéh luwa ngon geumeukawen? Han jeuet lé. Kayôn laju peugah. Atau na suami geutanyoe inoe, ya? Ya, na. Nyan hana geudeungoe, nyan bèk keudroe-droe lagèe lam kaba beulana hana deungoe. Ha, tu lah bikeue nyoe geutanyoe teuka. Andai kata suami geutanyoe malam nyoe geulakèe meukawen hana bi. Lôn tanyong, hana bi meukawen. Lôn tanyong teuk, soe göt geumeuzina idéh luwa ngon geumeukawen? Nyan kan teupeu keudroe, neujaweueb keudroe nyan. Neujaweueb umi, meunyoe jeuet-jeuet han-han, meunyoe geumeuzina neutanggong, abéh seuleusai peusoalan. Nyan ban nyang meutuwah ayah nyang berbahagia, nyang bèk leupah tutoe teuk kepada suami, sehingga mengakibatkan geutanyoe tergolonglah kepada golongan ureueng-ureueng nyang durhaka kepada suami. Selanjutnya, takalon lom Rasulullah kiban cara watèe neudidik aneuk neuh. Watèe neudidik aneuk neuh di jalan Allah. Manyak kon aneuk geutanyoe peureulèe peubuet seumayang. Tanyoe gohlom tapeubuet seumayang, mi kon, ci cara tadidik aneuk miet ateueh jinoe. Aneuk miet gohlom 2 thôn. Keuneuk 2 thôn aneuk geutanyoe kan, barô jeuet-jeuet ijak. Barô jeuet ijak, barô jeuet ijak bacut-bacut. Bèk neupeusalah aneuk miet. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak yang lahir itu bersih, gleh, lagak. Penyebab pakon singoh muwét, fa awabahu, ho terarah kepada Majusi, Nasrani, ureueng reuloh agama, ureueng reuloh seumeujid. Ini semua disebabkan oleh ketidakpedulian ataupun kureueng perhatian geutanyoe ureueng syik. Maka singoh teutap akibatnya neutanggong lé geutanyoe ureueng syik. Maka manyak kon wét aneuk kepada jalan agama Allah. Setidaknya geutanyoe yah ngon ma kayém lazem tapeubuet ibadah, salat umpamanya, kayém taseumayang, aneuk teuh barô-barô keuneuk jeuet ijak. Sabe kalon lé aneuk ayah lôn, mak lôn na geutukui, na geusujut. Aneuk miet dikalon geurak geutanyoe, tingkah geutanyoe ikalon. Saboh uroe, anak itu pasti mencontoh dan dipraktekkan. Ada kalanya lheueh taleueng musala, kadang-kadang awak jih idong bak musala. Kadang-kadang teuh bak musala, sampéng tanyoe idong jih. Idong taseumbahyang jih di ruku. Pakon? Karena kebiasaan terjadi kepada kedua orang tuanya. Maka biasakanlah yang baik supaya dicontoh oleh anak juga yang baik. Nyang göt, nyang bri contoh bak aneuk dari manyak. Dari manyak bri contoh nyan sampoe deungon rayeuk, insya Allah aneuk geutanyoe terarah kepada ilmu pendidikan agama. Dari droe dilée. Bèk taandalkan lé geutanyoe, oh, kana dayah, ha, ka jidroe keudroe, ka jok ju keudéh bak dayah. Han meumada, droe dilée tanggong jaweueb ayah dan ummi nyang meutuwah ateueh aneuk droe teuh. Sehingga sampoe ka dewasa ummi, meunan cit dalam bab cari jodoh, untuk keuneuk peukawen aneuk geutanyoe, leubeh ilée tapeuturi Allah, ka ituri Allah. Oh, han meumada dalam agama geutanyoe wajéb bloe teungku. Wajéb bloe teungku puwoe rumoh untuk bri pendidikan agama kepada istri dan anak-anak geutanyoe. Mi nyang meutuwah, meunan cit dalam watée taneuk peukawen, watée trok linto jak lakée aneuk geutanyoe ummi, dalam kitab neupeugah, meunyoe troh linto tatanyong lé geutanyoe. Dari pane, ya? Oh, ilôn dari gampông jih. Oh, tujuan keunoe? Lôn nak lakée aneuk dara bak rumoh nyoe. Atau lôn nak pot bungong, bahasa istilah tu, pot nyoe, lôn pot jih keudroe. Nyan umi nyang bék neutanyong, Nabi peugah apa? Nabi peugah, nyang bék neutanyong pat keureuja. Tujuan geutanyoe beu ureuëng kaya jak lakée aneuk teuh. Meunyoe jak lakée lé ureuëng gasien, han tabi. Meunyoe han tabi lakée lé ureuëng gasien, karena bak mata geutanyoe teungku-teungku nyoe nyang na iéleumé peungeutahuan agama nyoe hana péng geuh, hana masa depan teungku, watée geujak lakée lé teungku bék dak jeuet. Dak jeuet awak-awak peugawée lah jak lakée aneuk lôn. Apabila terdapat, memang na kebaikan, na kebaikan itu ada dalam tubuh manusia. Andai kata peurangui ureuëng syiek, neupeutheun ilakée lé sidroe ureuëng agam gasien, padahai ureuëng agam gasien nyoe na iéleumé agama, di mana dengan iéleumé agama mampu iba aneuk geutanyoe keupada jalan Allah, aneuk geutanyoe teupeukawen ngon jih seulamat donya akhirat, tapi han tabi. Tingat deuh beuleu péng baru tabi jak lakée aneuk geutanyoe. Nyoe lam tuboh aneuk dara geutanyoe ada semacam kebaikan. Apa kata Rasulullah? Ketika itu Allah mengangkat kebaikan, kebaikan nyang na lam tuboh aneuk geutanyoe, neubeuet lé Allah, neugantolah dengan satu keburukan. Nyang brok geugantoe, nyang gét neucabot. Pakon? Karena geutanyoe han tatueng ureuëng nyang na iéleumé peungeutahuan agama. Adak meudeh, seulamatlah aneuk geutanyoe. Geutanyoe han sép iéleumé untuk tapeurunoe keu aneuk lé. Deungon tapeukawen ngon linto nyan, ijih malém, muphom agama, seulamat aneuk geutanyoe. Cucoe geutanyoe pun singoh akan seulamat, karena bandua na iéleumé agama. Nyang meunan dak meudeh. Tapi han tatueng, inoe geupeugah lé Nabi neugantoe mi meutuwah, ayah nyang berbahagia. Sebaliknya mi, watée jak lakée tatanyong bak linto, "Neuk, dari pane neuk?" "Oh, lôn dari Julok," umpamanya. "Pat takeureuja?" "Lôn hana lôn keureuja. Nyang na lôn beuet bak Abu Paya Baki, bacut kureueng 15 thon." Nyan beubangga até teuh. "Ya Allah, nyoe nyang kamoe harab-harabkan, nyoe nyang kamoe lakée, mudah-mudahan eunteuk linto aneuk lôn ureuëng nyang ék peudong seumbahyang limong boh watée, leubeh-leubeh dalam keuluwarga nyoe, ya Allah." Roh linto nyan seunang até teuh. Reuncana kiban teungku, reuncana meujak pot bungong atau keuneuk jieb ie meusaboh glah. Dak jeuet bék saboh glah, beusabe-sabe ie mon rumoh nyoe beumeuteumé jieb. Kheun linto nyan beumuphom, beumuphom. Beurati keuneuk woe keunan linto. Tanyong bak linto sigoe, "Nyak, meunyoe memang meuheuet gata keu aneuk dara lôn, peue ka siap?" "Insya Allah ka siap, Mak." "Ka siap?" "Ka." "Padub manyam sanggob, Nyak?" "Lôn nyang sanggob lhée manyam." Lôn tanyong bak mi lôn, "Meunyoe na ilakée aneuk droe lhée manyam, neubi?" "Neubi." Hék tapeusikula, akbit, akper tapeusikula tanyoe. Watée lakée ka lhée manyam, soe bi engkau? Ka meunan kan? Hai dak bi tanyoe kok meuhai habéh péng bak tapeusikula. Mi, lôn peugah bacut jeuet, tanyoe meunyoe memang mantong ulée teuh keuneuk peubloe aneuk, 20 manyam barô jeuet lôn teungku. Nyoe jinoe ka ék meuh bacut. Meuhai lom péng kuliah, le lom habéh péng bak tapeukuliah, berarti le lom ék lom yum jeulamé, watée lakée gob, 25 manyam ék neuék. Nyan keupada linto-linto nyang neudeungoe ceuramah malam nyoe, ka jeuet neuwoe bri. Bék lé neugisa bak rumoh nyan nyoe 25 manyam. Meunyoe bit neugisa, bit bangai hana turi nyoe meudoe. Neupeugah aju bak ma droe bak ayah jinoe nyan. Padum ayah neupeugah nyoe? 25 manyam, neumeukawen ju keudroe lakée bak woe. 25 manyam nyan aneuk. Nyan aneuk nyan kalau teuntée jih makun, dalam agama belum tentu ada 100 persen nyang bak aneuk inong nyan. Meunyoe na, dan mai pun na agama, han mungken 25 manyam. Boh 25 manyam jinoe kali 2 juta meudah padum jeuet keu péng. 20 manyam mantong, 20 manyam kali 2 juta, bék 25, 20 manyam kali 2 juta, padum jeuet keu péng. Tabloe rumoh mantong jikheun ka céh aneuk. Beucarông, beucarông. Bék jak boh-boh péng nyan, lôn patéh lôn, ho jak boh. Cuma gara-gara icok bajée putéh lagée nyoe. Gara-gara keunong bajée putéh meuhai jeulamé. Cok bajée-bajée putéh sigoe ngon jih keutipak lam krueng keudeh, hana payah lé nyan. Peubloe aju aneuk mi bah, neupeubloe. Bék 5 manyam, bék 7 manyam, padum cit. Meunyoe kon 25, 30, meunyoe kon 30, 35 manyam. Atau agama, atau linto nyan cit. Linto malam phon jiwoe ka meuninggai. Atau linto-linto jameun-jameun 2019, hana payah-payah that teumike jih. Linto 2019. Ha? Ilakée ju mutang péng gampông. Pak Keuchik mutang péng gampông dah, padum 40 juta. Bujai kan, ulôn kawin kèe. Ulôn kawin, mak kubu lakée péng gampông, mai kèe pih hana péng. Toh ubé-bé péng ka mita barô. Hampa aneuk kak jih bèk that. Pakon? Ijih peugawée donya jih. Bak keuperawatan. Ha, ngon peugawée jih meukawen adak-adak sigoe-goe hana péng tu jih tapajoh atra jih. Nyan lumpoe cok uroe nyan. Nyan lumpoe ju cok uroe dan mugreb. Ka meukawen ngon guru lah jih ka na sertifikasi, na gaji 3 dah. Nyang gaji 3 dah nyan lhèe pat trok hom lhèe haleue, lhèe haleue hana peureulèe teupeu. Kiban cara na gaji 3 dah? Buleuen, buleuen pu? Buleuen 12, man gaji 3 dah, pat buleuen 3 dah. Peue dia? Hanté, hanté ka teumike, nyoe asai ibi péng, u meugaji 4 dah, meu-6 dah, 20 jeuet. Buleuen, buleuen 12 sagai. Meunyoe pun deuneuek peungeuet-peungeuet, deuneuek peugeutée-peugeutée, bacut péng-péng, dana-dana bak rumoh sikula, tapeugöt lah. Peukheun gaji 12 singoh. Itiang lé gob, keujeuet 12 singoh neuman, buleuen keu 12, sisingoh nyan geureuôk. Geureuôk troe bak buleuen 12 nyan sisingoh ié, berarti péng 12 singoh, cok lom tanyoe péng. Bèk ipeungeuet sabe-sabe ureueng syik nyang tuha ayah nyang berbahagia. Meunyoe pih droeneuh peureulèe meulintèe, beukaya, beurayeuk that iba jeulamé, beulagot aneuk lôn 25 mayam, neucok neuba ju bak satu, bak satu. Atawa bak-bak pasai leumo, bak-bak nyang meuhai-meuhai. Neupeuduek ju perbandingan. Nyoe aneuk geutanyoe, nyoe atra nyan. Nanti dari gob, padum yum leumo nyan, nyoe 35 juta. Aneuk lôn 25 juta, berarti beda 5 juta beda dua. Kubloe ju aneuk. Beuneupatéh lôn geugantoe nyang keubaikan deungon keuburukan. Singoh watèe meurumpok linto bit neupeukawen. Taeu teuk pakon sabe-sabe aneuk lôn. Aneuk barô saboh tiep malam iklik. Pih pakat woe keudeh bak tuan lé linto, watèe woe teutap klik. Ha, 3 minggu tiga lhèe pat meukilah. Nyan jam bak aki, nyan jam bak ieng meukilah. Ui keurija dua ié meukilah meunan. Tiep malam keunong trom bak tiga mian beuneupatéh. Ini janji Rasulullah. Kebaikan itu akan diangkat oleh Allah, lalu Allah mencampakkan keburukan dalam tubuh aneuk geutanyoe. Keburukan nyoe singoh karu ngon suami. Hana göt ngon lakoe, leupah tutoe, apakah dari segi ekonomi atau segi peulaén, karu lé, paké lé, paké lé, karu lé, sehingga cere lah. Kôb jai dum jeuet keu janda-janda saboh aneuk miet dum. Di Aceh neupiké di, ilôn lôn teumé janda saboh aneuk miet ngon tupat miet bak TikTok. Na tom neueu TikTok? Hai TikTok, bèk neupeugah hana neueu lah. Neupiké gob peue kolot that awak nyoe, padahai carông-carông awak nyoe na. TikTok. Na teupeu muphom jih TikTok? TikTok. Gitiek tok maksud jih neupeugah. Ha? Watèe taeu ka na, dak hana gamba yai peulumah mata boh tuboh jih kan? Mandum sikhan-khan manoe. TikTok, berarti tok, gitiek sagai peudeuh watèe. Ubena ureueng pengguna media sosial lewat TikTok mandum keunong peungeuet ngon aplikasi peunyakét nyan. Cukôp dari-dari ureueng lagèe boneka Barbie dum kok pupéh, gleh licén lagèe boneka. Saboh uroe, oh, teupeu teupeungaroh ureueng agam watèe geumita jodoh. Teugeue lagak that. Oh, man lagak, bola mata jeuet biru. Padahai jeuet peugöt-peugöt inan ngon aplikasi nyan jeuet tapeulagak droe teumpu jeuet. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe kon lôn ayu droe main TikTok kon. Lôn peugah peunyakét lam TikTok nyan. Nyang kali pernah lôn rumpok. Jadi ureueng agam saboh uroe keuneuk meukawen kan, geumita-mita jodoh rot Facebook hana beutôi. Rot peue kheun saboh tu aplikasi peue nyang ijo nyan, WC ku. Nyang keu aplikasi nyan hana cocok cit. Ikheun lé ngon, hai, aci neulop bak TikTok tu. Bak TikTok lagak-lagak that ureueng inong. Lop, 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 lop. Meuteumé lah sidroe ureueng inong, namanya Syarifah. Ya, Syarifah. Göt nan nyan. Itanyong lé ngon, hai nyang keuturonan Said nyoe. Hai biasa Syarifah meunan. Ya, meunyoe Syarifah ya inong, meunyoe Said ya agam. Padahai keunong peungeuet ngon aplikasi bunoe. Untuk peugöt mata coklat, na jih-jih na pilihan untuk mata keunoe bagi coklat. Keuneuk peugöt bulèe mata lagèe tumpang Vespa nyang ubé raya pih jeuet inan. Macam ni peugöt. Ya kan? Keuneuk peungeuet, gantolah nama. Karena kamu poles wajah bacut, peugöt nan Syarifah. Ikalon lé peumuda gampông nyoe. Lagak sinong nyoe, keu ka trép peumita ureueng inong beulagèe nyoe, nan-nan beuketurunan Said, keu ka jeuet sinong nyoe. Lakèe cit meurumpok. Meurumpok inan bak hotel peue kheun Royal, Idi. Nyang bak hotel meurumpok keu jelek-jelek, lagèe boneka ureueng tadi that. Nan Syarifah lah. Meurumpok tu. Inan phon ka teukeujot tu. Nyoe gawat that, goe ateueh putéh, rayu itam nyan ikan teupui dinoe. Saban jeuet cèt droe nyoe pakèk beudak uroe malam nyoe, peue beudak itu nyan. Nyoe dak muka ut, beugöt gleh, beuputéh, beulicén. Dua ut bak keunoe, keunoe ijo. Beupunoh lah watèe keunoe ut, ut beutôi bak keunoe keudeh bèk peungeuet goe bacut. Meurumpok tu, ureueng agam linto inoe bunoe, watèe trok watèe, nyoe gawat gob. Watèe wajah mantong sama lagèe lam aplikasi jih. Wajah saban, tapi uyueb laén meusan. Nyang dikheun TikTok, di TikTok watèe. Uyueb hana deuh. Ban tameurumpok meukeujeuet ka paloe. Tapi hana bukon cit meureumpok lé nyoe jih, ya. Dek, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe droe keuh? Nyoe bang lôn Syarifah nyang ka meuturi bak TikTok. Oh. Syarifah, nan asli soe, Dek? Nan asli lôn. Meu'ah lé. Ya, meu'ah desya peugah nan-nan. Ipeugah teuk nan tinong nyan Syarifah Patra Syahra Merdeka aneuk Kak Maryam Vespa. Man saboh meutumpôk peumuda droe. Jeuet keu nan nyan. Abéh reuloh keuturonan-keuturonan Sayyid laén, Syarifah laén dum abéh reuloh. Peue Syarifah Patra Syahra Merdeka aneuk Kak Maryam Vespa. Barô teuingat peumuda gampông droe, oh, beurati jih dasar yah, agen-agen Honda Vespa jameun nyan. Barô teuingat, nyan keuh barô reuloh. Kôb jai umi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Meunyoe peurumoh droeneuh na meu'en TikTok nyan, tolong dinasehati. Setidaknya dia telah mengumbar aurat. Ha, lewat media, apakah itu Facebook, WA, Instagram, barang kapeue media sosial. Meunyoe na peurumoh-peurumoh geutanyoe mantong keucanduan maén Facebook, tolong dijaga aurat. Karena dua boh uroe nyoe na perbandingan. Yang pertama, yaitu sedekah jariah. Sedekah jariah nyang taseudeukahkan, kuatra taseudeukahkan. Umpamanya, saboh seumén atau siôn keramik keunoe u masjid, sabe na ureuëng peubuet ibadah. Seulama mantong ipakée untuk ibadah masjid nyoe, terus mengalir sedekah kepada yang memberikan bantuan keu masjid. Nyan bantuan dari segi kebaikan. Nyoe dari segi dosa, tapampangkan wajah atau aurat peurumoh teuh. Sabe-sabe kalon lé gob sampai pajan nyan han akan pernah gadôh, Teungku. Aplikasi nyan han akan gadôh kecuali kiamat donya tengok. Berarti sepanjang masalah suami akan menanggung dosa jariah yang terus mengalir, merupakan azab bagi lakoe keudeh lam kubu. Mi nyang meutuwah, nyoe beujeuet taindahkan. Bék lé tapeubrat suami teuh. Geutanyoe suami pun uroe nyoe, peugah bak peurumoh, peugah bak aneuk. Meunyoe emang meuheuet that tanyoe maén, hana payah taposting keudeh u media online keudeh. Bri cupu lé gob keu publik, tidak usah. Rekam keudroe ju ngon suami neumeulagu, ju neujogét-jogét, neupula pingkui nyang meupatah peratah-peratah, nanti neupeudeh nonton lam keudroe neu. Neu nyang neu bang hai, saban bangai dua tu. Bék na leubeh, bék na gaya ka keudeh publik, publik. Nyang uroe nyoe na lom aneuk dara-aneuk dara Aceh nyang pakai lu puntông, posting, bangga, aurat teuhah, jilbab dan, ui, peugöt buet. Tangka ka lagèe bulèe trok keunoe u Aceh. Meubulèe nyang asli pih trok keunoe ngon ijeuet peugah aurat nyang ban yoi. Ibulèe-bulèe sisat inoe dalam nyoe ka tak merajalela ka. Dek nan ka teupeungaruh geutanyoe Aceh uroe nyoe. Ka tuwoe teuh, soe droe di tanyoe. Siapa kita sebenarnya? Ureueng Aceh adalah ureueng nyang punya marwah, na adab, na etika, sopan santun. Pakon uroe nyoe ata-ata gob mandum ka tacontoh, ka tapakai. Berarti dengan kata lain, berhasillah Yahudi atau Nasrani yang mengobok-obok syariat agama Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh uroe nyoe, rab siteungoh hana lé etika, adab dan sopan santun ka gadôh geutanyoe Aceh. Berarti ka berhasil gob. Gob inonton itu. Nyan HP uroe nyoe ikirém keunoe harga murah. Itu adalah rencana orang. Rencana gob memang keuneuk pancoi teknologi. Oh, leubeh cenderung orang kepada HP. Ataupun ipeugah bak dinas. Ha, karena ban bandum dinas, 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 dinas ini punya kaitan atau condong kepada pemerintah Jakarta. Apa yang dilakukan pemerintah Jakarta hari ini, nyoe hana tateupeue lé geutanyoe mi meutuwah, tapi takalon kiban sistem pendidikan uroe nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, tingkat SD ka payah pakai HP. Nyoe adalah satu peukheun gambaran nyata dan nyoe real kejadian. Bék neutôp-tôp mata umi. Ada apa? Kuatra nyoe mandum. Ha? Nyoe ata nyoe teuboh ju aju, teuboh ju aju aneuk teuh. Pakon meusti ngon HP? Aneuk miet ciret that mantong. Dan beuneupatéh umi, bak HP nyan kon watée tatuléh bungong mawö. Kon bungong mawö mantong iteubiet mi. Ha? Trok bak bungong ék nok iteubiet beuneupatéh lôn. Nyang neutuléh bungong, meunan cit nyang laén. Watée neutuléh sidroe kan, nyoe kon haba fitnah. Lôn peugah nyoe mudah-mudahan beujeuet ubat beuteumakot ngon aneuk-aneuk nyang teungoh imat HP uroe nyoe. Cukôp raya bab dan masalah lam HP nyoe, umi. Bék neupeuleueh kontrol. Singoh akibat nyang akan neuteurimong pun sangat luar biasa. Meunyoe droen teumakot keupada Allah, sayang keupada Nabi Muhammad, cintailah syariat nyang neuba lé Nabi. Jaga aneuk daripada pergaulan nyang cukup that bebas uroe nyoe di Aceh. Nyoe di Aceh Timu bék neupike hana pergaulan bebas. Tempat-tempat penyakit-penyakit di Aceh Timu na. Ilôn na laporan. Na laporan. Bahkan nyang Pak Walid, supir lôn tuan, sering that ba rombongan keunoe u Aceh Timu. Tapi hana lôn peugah pat teumpat. Mungkin droeneuh leubeh neuteupat. Ha, na saboh-saboh pertunjukan dipeugah teumpat meusapat-sapat di inoe agam inan. Ini bukan fitnah. Kon fitnah tanyoe. Tang-tang ka jeuet. Neupreh keu lhong bala mi beuh neupreh. Hana pun eu teuh lôn neupreh. Beuneupatéh lôn. Watée ka seb beungéh Allah Taala, iteubiet dalam ayat. Dalam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Leubeh kureueng neupeugah lé Allah, apabila ka troh murka lôn, nyoe beuteumakot teuh. Beuteumakot teuh keupada murka, adeueb lôn kheun Allah. Apabila lôn campakkan keunoe lam gampông nyoe karena keulakuan maksiat nyang telah merajalela, ini semata-mata bukan karena si pelaku kemaksiatan. Muphom jih meunoe mi? Sidroe ureuëng jipeubuet maksiat di gampông tanyoe, tapi masih sembunyi, atau di Kabupaten Aceh Timu. Di Aceh Timu nyoe na saboh teumpat ipeugét teumpat maksiat, tapi teumpat tersebut masih tersembunyi, hana jiteupeue lé ureuëng pada umumnya, masyarakat hana jiteupeue. Maksiat ini berjalan. Nyoe hana ilée neulhom bala Allah. Hana ilée neulhom. Pajan neulhom murka Allah, pajan neulungkop bala keunoe lam kabupaten, di Aceh Timu nyoe umpamanya, Aceh Timu. Kaboh di Aceh Timu. Ketika merajalela maksiat atau teumpat maksiat ini, ka jiteupeue lé ureuëng, pejabat daerah jiteupeue, pejabat kabupaten jiteupeue, pejabat kecamatan jiteupeue, pejabat gampông jiteupeue, tapi mereka semuanya diam dan membiarkan kemaksiatan itu terjadi. Deulah ayat, "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Nyoe kheueh maka ummi, ketika watée neulhom bala lé Allah, itanyong lé ureuëng Aceh bak lôn, Bu. Ha? Itanyong lé ureuëng Aceh, "Teungku, pakon tsunami watée di Banda Aceh, le that aneuk miet nyang tidak berdosa ikut merasakan gelombang panas tsunami? Watée geumpa duroh bangunan beton, tembok-tembok, gedong-gedong tinggi, nyoe meuseupet aneuk-aneuk miet bayi. Apakah Allah hana neutuoh? Nyoe aneuk miet bayi, nyoe teungku imum, nyoe ureuëng hana desya. Bukankah seharusnya Allah neupeutron bala kepada mereka-mereka yang peingkar kepada agama, yang kerap melakukan kemaksiatan?" Ada mereka meunan, keupeue geusampoe mandum lé Allah? Lôn jaweueb lé lôn leubeh kureueng meunoe ummi. Inoe dalam ayat sa nyoe, watée neulhom bala lé Allah karena Allah telah murka, ka neulhom bala ummi, nyoe kon semata-mata kepada pelaku kemaksiatan. Maksud jih, mangat leubeh neutuoh sirna, sidroe ureuëng jipeubuet peurzinaan, mantong muthom. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe kemaksiatan itu masih tersembunyi, bala hana ilée neupeutron lé Allah lam gampông nyoe. Mantong geusom. Tapi ka deuh neukalon keudroe, perangkat gampông geuteupeue hinan teumpat maksiat, hinan teumpat muthom geuteupeue. Geumupakat-pakat sabe perangkat, kiban tagrebek, tadrop, tareulôh teumpat nyan. Han tatijeuet hayeue, karena dikieng ngeri that awaknyan. Leupah tapeuet tanyoe meukumat. Iya. Takut kepada satu kemungkaran, as-sakitu anil haq syaitan akhras. Nyan apa beutôi? Geutanyoe diam kepada satu kemaksiatan dan membiarkan kemaksiatan itu terus berjalan. Geutanyoe nyoe neuhuköm dalam agama geutanyoe bagaikan syaitan bisu yang kerap membiarkan kemaksiatan terjadi. Nyan ketika kemaksiatan ka merajalela, ureuëng kalon kôb jai, ureuëng teupeue kôb jai, bandum ureuëng jiteupeue, bahkan meusak karak ureuëng dalam kemaksiatan, geuhukömlah saban lé Allah Taala antara si pelaku dengan penonton. Maka watée geulhom bala hana piléh-piléh. Ha? Hana geupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Malaikat, beugöt nyan rumoh Teungku Imum, Teungku Imum, rumoh Teungku Imum ka peusiblah. Teungku Imum patah tampông." Nyang meunan teuka murka Allah. Jadi geutanyoe nyang punya jabatan, uroe nyoe, sebagaimana dalam hadis disampaikan oleh Rasulullah, leubeh cenderung tanggung jawabnya satu kemaksiatan yang terjadi. Apakah dalam daerah? Apakah dalam kabupaten? kecamatan, baik itu tingkat gampông sekalipun, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Tangannya penguasa. Nyang keu peureté bupati, peureté camat, geuchik, tuha peuet, tuha lapan, imum, mereka yang mempunyai jabatan, apakah tingkat daerah, kabupaten, kecamatan, bahkan tingkat gampông, merekalah yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Singoh di Yaumil Mahsyar akan ditanyong. Maka jih duek keu pemimpin bukan mudah-mudah saja. Ketika kemaksiatan nyoe gohlom ék tabendung, gohlom ék tasapu, nyoe bék coba-coba galak teuh taduek bak kursi pemerintahan. Meunan cit nyoe saran daripada ulôn tuan kepada perangkat-perangkat gampông nyoe, ketika na kemaksiatan di gampông geutanyoe, beudôh geutanyoe perangkat, peugöt rapat jenazah. Hôi masyarakat, nyoe meunyoe mantong na beurlaku maén seukak, nyan maén seukak. Na seukak nyan, muphom seukak. Muphom seukak nyan, Bu. Nyan ada kata-kata seukak, seukak nyan katanya nyan hareuem. Bék nyan nyan. Na lhèe droe ka ustaz, peue kheun, ya, na sidroe dua lhèe droe ustaz, ya, debat lôn tuan. Hana hareuem teungku seukak nyan. Hana hareuem. Hareuem nyan. Nyang mantong beurlaku seukak. Bak-bak keudè kupi, bak warong-warong peugah. Tugaih geutanyoe ureueng Islam tanggong jaweueb untuk menyampaikan, nyak nyoe maksiet nyoe. Bék gara-gara kah geulhom bala awak kèe nyang meuhambo keudè binéh trok mandum. Ka jak horok lé keudè lé. Geutanyoe bék tapeugah. Karena kebijakan yang pertama, "Falyughayyirhu biyadih." Kepala pemerintah yang mempunyai kekuatan, kekuasaan dan power, nama jak tu meja meja. Hai, jak horok lé keudè lé. Keunoe ka peubuet maté. Nyoe lôn geuchik, nyoe umpama, umpama. Droeneuh teuh lôn kheun geuchik, mata teuh geuchik, mandum brok até. Jinoe tapeugah haba, ya tapeugah teuh geuchik droe teuh. Droeneuh na pihak nyang eu keunan. Keunoe teuh. Ha? "Falyughayyirhu biyadih." Mereka-merekalah pemimpin di daerah mereka. Nyoe keunoe. Biyadihi, orang yang punya kekuatan. Oh, tidak mampu. Umpamanya kejadian ikeue mata geutanyoe, Umi. Ikeue mata geutanyoe kejadian. Iba inong jih. Mahram kon, sapeue kon. Inong-inong gob. Roh syara atau hana roh syara, mereka umat Islam. Al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng Islam itu bagaikan tuboh nyang saboh. Jadi, meunyoe na saudara teutinggai peubuet keumaksiatan, berkewajiban. Nyan lé geutanyoe tapeugah nyan maksiet, adoe, maksiet nyan. Ubah keudeh. Kita menyampaikan, kenapa? Karena pada posisi "Falyughayyirhu biyadih", kita tidak mampu dan bukan neuduek geutanyoe teuntang nyan. Itu neuduek kepala pemerintah. Geutanyoe jeuet tapeugah, "Fabilisani", orang yang menyampaikan lewat lisan, peugah. Peugah, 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 peugah laju. Pakon? Peugah nyan singoh ka neupeulindong lé Allah daripada geusumpong bala. Meunyoe hana tem peugah, neuiem karena teumakot. Nyang pertama tanyoe, dalam pandangan agama seperti syaitan bisu. Nyang keudua, watèe neulhom bala, hana kira lé tanyoe ureueng nyang tem tham. Geukira lé Allah sama-sama ureueng tham ngon ureueng peubuet. Ureueng peubuet ngon ureueng tham saban. Watèe geulhom bala sama-sama meutimong. Nyoe mi tanggong jaweueb nyang paleng rayeuk. Atau geutanyoe hana beurani menyampaikan di akhir hadis, "Fabilisani, falyughayyirhu biyadih." Juga tidak punya kekuatan, hana kemampuan. "Fabiqalbi." Itu ketentuan terakhir, yaitu membenci kemaksiatan dan kemungkaran dengan hati. Walau dengan hati itu, apa tu? Dzalika adhaful iman. Ya, seuleumoh-leumoh iman keudroe-droe ureueng, icegah kemaksiatan, benci hati, perasaan kepada kemaksiatan. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, neutanyong bak aneuk neuh, ho ijak teuh uroe padum iwoe, ho kajak nyak, ngon ho kajak, tanyong bak aneuk meunyoe na sayang keu boh hati, bijéh mata. Bèk sampai aneuk geutanyoe watèe ka meunoe singoh i rumoh teuh, watèe ka ipuwoe ayeb, nyoe barô meu-ôk-ôk tanyoe. Nyoe bèk sampai keujadian, naudzubillah, talakèe peurlindungan bak Allah. Seumoga Allah neupinah peunyakét-peunyakét lagèe nyoe. Umumnya bansigom Aceh bèk na peunyakét nyoe. Karena yang dikhawatirkan oleh Baginda Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, han ilèe teujadi kiamat donya mi sebelum di bumi ini ditumbuhi atau le aneuk bajeueng ngon mata Aceh. Ha? Le aneuk bajeueng. Meusupreuk aneuk bajeueng, nyang meuti keuneuk toe that ngon kiamat donya mi meutuwah. Dan tameulakèe nyang keuturonan-keuturonan bajeueng, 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 bajeueng nyan, naudzubillah, tujoh boh keuturonan dak jeuet bèk meunyentuh keuluwarga geutanyoe atau nasab daripada keuturonan geutanyoe. Maka berkewajiban, jagalah keluargamu. Ya ayyuhalladzina amanu, ha? Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, jagalah keluargamu, jaga dirimu, keluargamu daripada ancaman api neraka, daripada neraka tajaga. Beuya teuh keu neuraka, kareuna watée geutumpom singoh, aneuk hana jiteupeue lom masalah agama, uroe nyoe hana tapeurunoe mi, singoh watée geusidang lé Allah. Tamong syeuruga. Ayah, gét that amal ibadah. Mi, geutanyoe ureuëng syik inong, gét cit amalan geutanyoe. Ayah ngon mak tamong syeuruga. Aneuk tinggai hinan. Tanyong lé aneuk, "Ya Allah, lôn ho?" Ikah amalan sapeue tan. Seumbahyang han, puasa tan, jak beuet han, sapeue tan. Meusapeue amalan keubaikan hana kapeugét. Geutanyong lé malaikat, "Ka amalan hana nyang gét meusaboh?" Enggak. Ka pastilah. Ha, ka pasti hana gét juga balasannya. Man, geutanyong malaikat meunoe, meukutanyong bak kah. Andainya teuhah pih hana, teuhah hana. Andainya teuhah pintoe syeuruga, ka teujeuet tamong? Hana teujeuet malaikat. Berhubung memang nyang meundukung tanyoe tamong keu dalam syeuruga, yaitu beuleu amal keubaikan. Lôn hana amal keubaikan. Nyang keu kutanyong, wab hana amal keubaikan, kon hana teuhah pintoe syeuruga. Meunyoe teukeudi teuhah, ka jeuet tamong? Han kuteujeuet, hai malaikat. Biet-biet han teujeuet? Biet. Oh, oh tamong nyang ka teuhah bak lam neuraka. Keudeh lôn. Iprotes aneuk bak watée nyan ni. Keujeuet mak ngon yah lôn tamong syeuruga, lôn tamong neuraka. Mereka punya amal kebaikan. Le amal-amal tambahan yang mereka lakukan. Ikah sapeue tan kapubuet, hôi lé malaikat. Hôi lé. Peugah bak Allah, hôi lé Allah, bèk lé, bèk lé lam syeuruga awaknyan. Cit tok gara-gara awaknyan lôn meunoe. Lôn lalée dalam keumaksiatan, lôn hana muphom agama, lôn jak beuet tapi hana tom neupeuingat, hana tom neupeugah, hana tom neudidik lôn daripada ubeuet sampoe 'oh rayeuk tiada dalam bidang ilmu pengetahuan agama. Ureuëng syik lôn hana pernah meupeugah. Oh, meunan keu Allah Taala. Malaikat, hôi lom yah ngon ma jih keunoe. Hôi keunoe. Hai, kutanyong bak kah. Nyan nyoe aneuk tu? Nyoe, nyan aneuk kamoe. Padum droe, nyan keuh jih saboh tok. Laén ka lheueh nyang mon sidroe, itai lam teue sidroe, hana lé jih keubuet, jih tok nyang seulamat saboh. Keu awak kah bunoe ka seulamat karena na amal kebaikan kan? Ha? Sementara dia mengaku bahwa ureuëng droen hana pernah neudidik jih bak jalan agama Allah. Peue beutôi? Nyang keuh barô seungab mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Inan teng tot teuh mi. Ka neugantoe dalam satu riwayat, dan riwayat nyang laén neucok ma-ma, aneuk-aneuk, yah-yah geutumpom lam nuraka. Wab lalée dalam tadidik aneuk miet. Anak itu amanah, sesuatu yang diamanahkan oleh Allah, tempatkanlah di jalan Allah. Sebagaimana nyoe amanah, Teungku beuh, amanah geutitip. Nyoe lôn titip. Nah, watée neuwoe bak Allah pun bujôh, "Innama ya'tihi rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman." Ureuëng nyang woe bak Allah beubeureuséh daripada dosa, karena apabila berdosa, singoh akan neutanyong lé Allah, "Soe nyang peugét dosa berlumuran pada tubuh anda?" Nyoe banmandum akan tatanggong mi. Mudah-mudahan nyoe banmandum nyoe geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe tadeungoe ceuramah teuntang kebiasaan atau kelakuan Rasulullah dalam rumah tangga ataupun sebagai pemimpin. Nyoe beujeuetlah tajadikan pelajaran, bahkan meunemat dalam kehidupan geutanyoe. Mudah-mudahan seulamat teuh. Bék lé berdiam kepada kemaksiatan, hijrahlah kepada kebaikan. Ha, meunyoe sangkira jai that dosa nyang ka lheueh talakukan, dengan momentum Nabi, bertaubatlah sebelum terlambat. Donya nyoe ka tuha that, di ambang kiamat. Bék sampai han tateumé bertaubat, keuburu iteubiet teuk mata uroe tiba-tiba idéh barat, han tateumé lé bertaubat. Buku amalan sudah tertutup, penyesalan nyoe hana guna lé lé geutanyoe umi nyang meutuwah. Ka tatem peugét khauri mulod, marilah hijrah kepada kebaikan. Mudah-mudahan apa yang geutanyoe lakukan beuneuteurimong lé Allah, beuneubri peutunyok oleh Allah. Nyang gohlom-gohlom sadar, segera sadar, bertaubatlah demi kebaikan amal untuk tawoe bak Allah, dunia wal akhirah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمد الحامدين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، ذنوب والدينا، وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم.